Mông anai mơi kơkuh bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing, tơlơi thŭn anai ta ƀuh. Mă mơ̆ng thŭn 2021 truh thŭn 2022 anai, lĕ truh thŭn dua rơbâo kơčưm anai lĕ jing kŏ thŭn, thŭn 2003 anai. Hiư̆m pă ta lăng kơ lĕ kơ thŭn sô. Anŭn ta ƀuh thŭn sô kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh thŭn 2022 anai hlâo dih lĕ. Hiư̆m pă lu kơ tơlơi rŭng răng kơ lŏn ala Yuan mă gŏ, ană ƀôn sang ƀu hmâo anih huĭ ƀơ̆ng, ană plơi pla ƀu hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn ană tring ah, kơ tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh video kơ tơlơi yơh lĕ ruă ruê pô tơpul ngŏ bruă ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Hăng mơi tơlơi pơhing mơi mă mơ̆ng RFA. Hăng tơlơi mơdah brơi rup ih ƀuh. Hăng mơnuih ană ƀôn sang, hăng ană plơi pla, laih dơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna Yuan, laih wơ̆t ƀing kơ pul bruă, mă bruă hăng ñu iâu công ty. Hăng črum mă bruă gŏ lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi gŏ lŏn ala ană ƀôn sang anai ñu ƀing tơpul gum gŏp bruă anŭn ƀing gah công ty hiư̆m pă ñu hăng kơnuk kơna phara mơ̆. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh, ayŏng adơi ah. Hmư̆ abih bang tơlơi ñu pơhiăp ră anai. Anŭn ih hmư̆ mbĭt, abih bang kơ ƀing ta hmư̆ mbĭt kơ tơlơi gêh găl. Djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi ñu ngă mơsĕ anai. Anŭn brơi ih hmư̆ biă ayŏng adơi. Huyện Cư M'gar tiến hành thẩm định tài sản theo đơn kiện của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Buôn Gia Vầng. Trước đó, vào năm 2018 thì công ty này đã đâm đơn kiện 13 hộ dân ở đây vì Ih ƀuh laih. Mă mơ̆ng thŭn 2018. Laih dơ̆ng công ty anai lĕ, Buôn Gia Vầm anai lĕ. Hiư̆m pă, ñu kiện kơ ană ƀôn sang ngă lŏn ñu. Laih dơ̆ng anŭk ñu ñu lĕ. Pơ tui ta ƀuh Buôn Gia Vầm lĕ, xã Gia Vầm anai hiư̆m pă. Lŏn ala hăng kơ công ty, ƀôn sang ană công ty lĕ hmâo hlâo. Pơ ñu lĕ, ñu phrâo nao đôč thành lập công ty. Pơ ană ƀôn sang ih dŏ sui thŭn jun blan ơi yă amĭ ama. Ta dŏ ƀơi anŭn yơh. Hiư̆m pă lĕ, ñu lĕ lŏn ñu dơ̆ng. Anŭn yơh, tơlơi hơdip ƀing Yuan anai ih ƀuh, ayŏng adơi ah. Ñu hăng kơnuk kơna, ñu jing sa đôč. Abih bang hăng tơlơi anŭn ră anai ih ƀuh rup kơ tơlơi mơi brơi ih ƀuh hiăp dơ̆ng, hăng tơlơi ñu pơhiăp. Ruă ruê kơ kơnuk kơna Yuan, hăng kơnuk kơna ƀing tơpul djă bruă. Jŭ sur hăng bruă công ty. Laih dơ̆ng kiăng gŏ lŏn ană ƀôn sang plơi pla. Không hoàn thành nghĩa vụ hợp đồng thuê khoán tài sản. Qua tìm hiểu của Đài Á Châu Tự Do, công ty này được chính quyền địa phương giao cho 6.940 hecta rừng và đất rừng trên địa bàn hai xã Ea Thiết và Ea Khuê vào năm 1993. Đến năm 1996 thì đơn Anŭn yơh ih ƀuh yơh, đơn kiện năm 1983, 86, 96, hiư̆m pă, 96, 97. Anai ñu ƀing Yuan ñu lu yơh, trŭn pơ ta. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai Yuan ñu ka ƀu truh lŭn trŭn pơ ta ôh, anŭn rơnŭk anŭn ƀiă wơ̆t kring kơ mơi mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ ñu lĕ lŏn ñu anŭn, lŏn nhà nước hlâo kơ anŭn laih. Công ty anai khai thác lŏn anŭn. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh găl mơ̆ hă. Tơm hăng tơlơi arăng hmâo răk tơlơi đơn ñu anai hă. Anŭn met wa, brơi ƀuh klă kơ tơlơi mơi mơdah anai dơ̆ng. Vị này ký hợp đồng giao khoán lại cho những hộ dân địa phương với diện tích 400 hecta đất để canh tác và tiến hành thu sản phẩm hàng năm. Tuy nhiên thì từ năm 2016, nhiều hộ dân ở đây đã chấm dứt việc nộp sản phẩm, dẫn đến việc công ty này đâm đơn kiện, đòi tòa án yêu cầu người dân trả nợ và trả đất. Một người dân ở thôn 11, xã Ea Thiết trao đổi với Đài Á Châu Tự Do với điều kiện giấu tên vì lý do an toàn về căn nguyên của việc người dân chấm dứt nộp khoán. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, hăng tơlơi yêu cầu nộp đơn laih dơ̆ng abih bang bruă kiăng tòa án mă bruă brơi nua laih dơ̆ng brơi glaĭ lŏn. Pơ hiư̆m pă lŏn, lŏn ană ƀôn sang kiăng brơi glaĭ ñu hiư̆m pă lĕ. Mơ̆ng anŭn lŏn ñu hợp đồng lĕ, laih dơ̆ng brơi kơ ană plơi pla kơ ngă. Laih brơi ană plơi pla ngă, ƀu hmâo đầu tư phân, laih pơjeh, laih prăk čŏng čah ôh. Ñu lĕ lŏn nhà nước. Pơ tơ lŏn nhà nước ñu đầu tư phân, laih đầu tư pơjeh. Anai ană ƀôn sang kơ hmâo tuh jia kơ ñu anai yơh. Pơ ră anai ta ƀuh tui hăng ñu pơhiăp anai ta ƀuh ñu ƀu găl ayŏng adơi, tui kơ mơi ƀuh. Anŭn ih kơ lăng bĭt, lăng anăm mơi ruă ruê, kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč kơ ƀôn sang ta. Dân đòi quyền lợi là bởi vì bà con nhận thấy cái công ty này làm ăn gian dối với người dân. Ƀuh yơh. Anŭn anai ƀuh anai, công ty này ăn làm dối với người dân. Đã liên kết với nhau làm ăn thì anh phải bỏ Lừa dối người dân anai, công ty anai. Khi ấy, người dân mới có Anai lĕ ñu iâu anŭn xã, anŭn thôn 11 xã Ea Kiết. Ñu iâu huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Tơlơi anai. Anŭn tơ ih ƀuh anai tơlơi kơ ñu sua lŏn ala kơ ană ƀôn sang anai. Ih lăng mĕt wa. Để nộp thuế, nộp sản lượng cho bên công ty. Nhưng ngược lại, bên công ty không đầu tư một hộp phân hay một giọt nước nào cả, Ih ƀuh yơh. Hoặc là kỹ thuật gì mà hàng năm thu sản lượng của người dân. Anŭn anai arăng lĕ anŭn không làm mà đòi có ăn. Anŭn anai cộng sản chỉ có vậy thôi. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi ñu ngă, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Lŏn ta mơ̆n. Pơčeh ta pơdơi kơ ta mơ̆n. Laih dơ̆ng ia ta mơ̆n krih. Čoh mơta klei mơta, phơn ta blơi mơta mơ̆n. Ñu kiăng tuh jia ring jia ta ñu. Yua anŭn ƀuh mĕt wa. Hiư̆m pă găl mơ̆ hă. Anŭn arăng ƀuh ană ƀôn sang ră anai arăng ƀuh kơ tơlơi anai laih. Lŏn anai lĕ abih bang ƀu djơ̆ lŏn kơ kơnuk kơna ôh. Lŏn kơ ană ƀôn sang phŭn. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu ƀu hmâo đầu tư kơ ană ƀôn sang sa sar phŭn. Ƀôdah črĕč ia ôh. Kiăng krih ia phê ƀôdah tiu. Anŭn yơh dơi. Anŭn arăng ƀuh tơlơi geh găl anai lĕ arăng thâo kơ ñu pluč mơdĕč mơdar. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang iâu pơƀut tơpul mơnuih rŭng răng. Ră anai tơ ih ƀuh ƀơi rup video kơ mơi mơdah brơi ih lăng anai. Rồi nếu như hộ người dân nào mà hàng năm chưa kịp nộp sản lượng cho công ty kịp thời, thì công ty cho người đến nhà áp đảo, đe dọa. Sau đó, nếu như không nạp kịp thời là có xảy ra những trường hợp đánh đập người dân đến mức độ thương tích 20, 30%, nhưng mà cuối cùng là chính quyền cũng không xử lý được. Ih hmư̆ laih. Kơ tơlơi anai abih bang bruă ñu ngă kơ ană ƀôn sang, tơdah ană ƀôn sang brơi ƀu brơi ôh, hiư̆m pă ñu ngă. Ñu nao hăng tơlơi taih čăm ƀing. Laih dơ̆ng lu tơngă tơnap tăp năng kơ ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Laih nao pơ kơnuk kơna, kơnuk kơna kăn djru lĕ mơ̆n. Hiư̆m pă hơdră anai. Anai ñu, biă mă kơnuk kơna ñu thâo wai ană ƀôn sang yơh. Jing kơnuk kơna hăng pul ƀing sua lŏn, tơ ñu ha sa đôč. Yua anŭn mĕt wa, tui ih ƀuh klă kơ tơlơi mơi ruă ruê, hăng tơlơi abih bang hơdră kơ ñu ngă anai lĕ jing ƀu găl hăng tơlơi phiăn ană mơnuih ôh. Anŭn ih krăp hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp dơ̆ng, bơni abih bang. Việc gì cả, vì là người dân nhận thấy đằng sau công ty này có một nhóm lợi ích nào đó, cho nên mới bao che cho công ty. Còn nếu như mà sai sờ sờ như vậy rồi, nhưng mà cuối cùng người dân cũng thấp cổ bé họng, không biết kêu ai, người dân đành phải chịu những cảnh nô lệ. Phóng viên của đài RFA đã gọi điện vào số điện thoại công khai của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Buôn Gia Vầm nhiều lần để xác minh thông tin này, nhưng không ai nhấc máy. Ih ƀuh yơh. Ƀing tŏng tơlơi pơhing, mă tơlơi pơhing mơ̆ng čar tač rơngiao. Hăng VOA iâu kiăng xác minh lŏn ala jĭt sĭt nik mơ̆, tơlơi hmâo tơlơi rŭng răng. Samơ̆ công ty xã Ia Vâm ñu ƀu mă mai, pô hlơi iâu tơ ñu ôh, ƀu kiăng ôh, mơ̆ng rơngiao ƀôdah tui duah thông tin anai. Yua anŭn thông tin tơ ñu anai lĕ kơnơ̆ng ñu brơi pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh, trung ương ñu đôč. Riêng mơnuih mơkŏn can thiệp nao, kiăng tơña, kiăng djru kơ ană ƀôn sang, tŭ hơdip mơ̆ng tơña Dega ta, lĕ lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng, ƀing ñu ƀu mă mai pô hlơi ôh, yang dêh. Anŭn ih krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi pơhing anai. Dân ở đây cũng cho biết họ mong muốn đối thoại với công ty để tìm ra giải pháp có lợi cho cả đôi bên, nhưng phía công ty không đáp lại. Một người giấu tên nói với RFA như sau. Không, hoàn toàn không đối thoại, mặc dù người dân vẫn tha thiết yêu cầu chính quyền các cấp sẽ cùng với công ty Buôn Gia Vầm với người dân làm cà phê này ngồi lại. Chính quyền làm trọng tài ở giữa rồi để đối thoại với công ty và với người dân để đưa ra những phương án nào cho phù hợp, giải quyết ổn thỏa để tránh thiệt hại cho công ty và người dân. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang arăng kiăng hăng tơlơi ƀing tơpul tui duah bruă anŭn lĕ kiăng ană ƀôn sang hăng công ty ƀu hmâo brơi tơlơi rŭng răng laih dơ̆ng hăng tơlơi tơnap tap ôh, yua dah hăng tơlơi kiăng kra, hăng tơlơi ôn tŭ, hăng tơlơi geh găl đôč. Samơ̆ hiư̆m pă công ty anai ƀu mă mai ôh. Pô hlơi kiăng iâu tơ ñu, ñu mơdăp abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn ayŏng adơi, anŭn ih krăp hmư̆ dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê anai. Hiện nay, người dân đã yêu cầu nhiều lần rồi, nhưng các cấp chính quyền vẫn chưa làm được điều đó. Người dân rất khẩn thiết muốn điều đó xảy ra. Ƀuh yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang lĕ anŭn, rĭm hrơi, rĭm mông tơkơn kơ abih bang kơnuk kơna mă bruă djru brơi công ty anai hăng kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ ƀing công ty anai lĕ ƀu djru ôh kơ abih bang bruă ană ƀôn sang kiăng ñu mơkra. Yua anŭn ayŏng adơi anŭn ƀuh gleh glan yơh kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih kăp hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi mơ̆ng dah. Một vấn đề mấu chốt nữa là người dân cho rằng họ đã đến vùng đất này khai hoang và trồng trọt từ những năm 80 theo chương trình kinh tế mới. Và phải đến năm Ñu anai lĕ jing ƀing Yuan trŭn pơ anai ñu yua kinh tế mới đôč. Pơ ta kinh tế mới đôč. Lŏn ala anai, pơ anai čri pơ pô phŭn ta pô lĕ ñu lĕ lŏn ta ñu yơh. Hiư̆m pă găl mơ̆n ayŏng adơi. Anŭn anai abih bang mông anai hlâo abih mông laih, kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ih kăp lăng. Tơlơi Dega News, mơthưr kiăng abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng lu mơnuih pơkăt tŏng tơnap yua hăng ƀing Yuan tŭ juă anai. Bơni abih bang.